Ngedela shona lingena tindzaba talo kanjalo ngedela shona lingenaso simo selitulu kungilesina sibingelele emakhaya. Kanti ke masibuka sithombe sethu kakhulukati kusihlwa namuhla, uyabona ke asesekhona amathuba emvula lapha ku-60% kakhulukati ekhathini elive. Kanti ke mawubukhuphuka ngelugu lelive uyabona ukuthi aseselapha kuye ke la 30%. Kanti ke masichubeka sibulela langeni lakusasa ngola lomuhle asesekhona lawo mathuba emvula mawungene kakhulukati ekhathini elive njengoba lapha kuye ke la 80%, lokusho ukuthi abantu bachaphele kakhulu kuleto tindzawo. Kanti ke mawukhuphuka uye empumalanga nelive tikhona tibhathu tenkungu njengoba alapha kuye ke la 30%. Kanti ke masichubeka sikubukela elangeni lakusasa uyabona ke sikhona sicwayiso lesivela ke ku-South African Weather Service lekungahle kucubuke kakhulukati umlilo emadlelweni lamanyenti. Kanti ke uma sichubeka sikubukela ke elangeni lakusasa ngola lomuhle sikhona ke sicwayiso sekujuma kwelitulu kakhulukati ekhathini nelive, bantu ke abacaphele kuleto tindzawo leto. Kanti ke masichubeka sikubukela amazinga ekushisa ukuthi ngabe ke emenjani ikakhulu elangeni lakusasa, mawubuka ke Gauteng ngale ke Pretoria kuyafuthumala kuleto tindzawo leto ke njengoba lapha ku-24. Kanti ke Springs eVereeniging alapha kuye ke la 22. Kanti ke sifundza eGauteng ngola lomuhle mawubuka ke tindzawo letifana naboMusina alapha kuye nobe ke eLimpopo alapha kuye ke la 30. Kanti ke Thohoyandou alapha ku-28, Phalabulwa hleli lapha kuye ke la 30, kuyashisa kuleto tindzawo leto ngalo lomuhle. Sifundza ke impumalanga mawubuka ke ngale ke kuboSikhukhuza kufuthumele kuleto tindzawo leto. Kanti ke eLeightonburg eMiddelburg kukhombisa ke kuphola kuleto tindzawo leto njengoba ku-23, nangale ke eMbombela lihleli lapha kuye ke la 24. Kanti ke sifundza iKwaZulu Natal ngalo lomuhle mawubuka ke tindzawo letifana naboPietermaritzburg likhombisa ke kufuthumala njengoba lihleli lapho kuye ke la 27. Kanti ke eVryheid eLadysmith lihleli lapho kuye ke la 23 kuleto tindzawo leto. Kanti ke esifundza i-Eastern Cape ngalo lomuhle mawubuka tindzawo letifana nabo Cradock nangale kubo Graaff-Reinet kuyashisa kuleto tindzawo leto njengoba lihleli lapha kuye ke la 32. Kanti ke emakhanda likhombisa ke kufuthumala njengoba lapha kuye ke la 29. Kanti ke sifundza i-Western Cape ngalo lomuhle mabuka indzawo lefana nabo Vredendal hleli lapha ku-25, likhombisa kuphola, nangale kubo Cape Town bo Hermanus hleli lapha kuye ke la 26, kupholile kuleto tindzawo leto ngalo lomuhle. Kanti ke sifundza i-Northern Cape mawubuka ke iSutherland lapha ku-25, kanti kuyabanza ke ekuseni njengoba lapha kuye ke 9. Upington kuyashisa kuleto tindzawo leto, kushisa likhipha ke umkhovetsheni njengoba lihleli lapha kuye ke la 35. Kanti ke sifundza i-Free State ngalo lomuhle mawubuka ke tindzawo letifana nabo Welkom nangale ke kubo Bothaville hleli lapha kuye ke la 24, lokusho ukuthi kufuthumele kuleto tindzawo leto. Kanti ke ngale ke eSasolburg nakhona kukhombisa ke kufuthumala nangale ke kubo Kroonstad. Kanti ke sifundza i-North West mawubuka ke tindzawo letifana nabo Vryburg hleli lapha kuye ke la 26. Kanti ke eTosca hleli lapha kuye ke la 28, mawubuka tindzawo letifana kakhulukati nabo Taung nangale ke etulo boMahikeng ngalo lomuhle khombisa ke kufuthumala kuleto tindzawo leto ngalo lomuhle. Kungako bengikuphathele kona, busuku abube ngilobuhle.